J'ai eu le temps d'appuyer sur la table de mixage. 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! C'est pas, j'ai pas fait attention. Oh, les monocous, ils sont stylés. Ça, on monte au moins à 100 mètres. Non, même plus que 100 mètres là. Des feux de Bengale. Avec du 25 mm. C'est trop lourd pour que ça soit une
Et l'autre il a pété juste au-dessus. Il va cogner. Les petits oranges, c'est normal qu'il n'y a rien qui est au bout. Hein? C'est normal qu'il n'y a rien au bout dans ça. Non. Peut-être, ouais. Je sais pas, là, quand tu regardes, ils ont des bombes. Ah non, le bouclier, pas tout de suite. Là, il va cogner. Ah, même pas. Ouais. Là, il y a peut-être moyen qu'on arrive à boucler. Ouais, ouais, j'ai vu. Il y a des foirés là. Par terre, par terre. Hein? Ouais. Oh là, ça va cogner là.